Añí bodda, ono bái endilla no, tuñí añí ete táite hondilla de yián hoi faijjíla, buijjó né? Añí bodda yián to enno ekkena gorí hostor mazé foijjílam de, buijjó né? Toi yiánolla, noóile bodda ete houwa thiañ, toi añí ekkena gorí añáttu mani añí giya gorí no fari yiánolla. Toi bodda añí así tono no, to sinta gora foribo niki, buijjó né? Toi bodda thík asé né, añáre mot hodún de yián hoiyére aiccó né, agor añí ebbar di faille diyum, agor ebbar di no faille eddok eddok gorí diyum. Sai bodda añí 2 tarík, 3 tarík mazé mac furaile fuain de thiañ faiyum, onora añí yián mazé, yala añár uggwá bikac lombor diyóre aile óibo, buijjó né? Añí onora thiañ gún bori diyum bodda, buijjó né? Screen or mazé display dehóra, ibar kissú audio asé, ar ibar kissú proof ókkol asé. Hás gorí e video gán onora please share goríba. Hás gorí ziín niki Malaysiar báiyain, Australia, Canada, Dubai, zedún bairor mullukot Rohingya mozlum báiyain asé, ziínottún elóm foribólla arzu tamanna asé, e báiyaindór hañsé hás gorí e video share goríba suwabor niyote. Zibá niki display mazé onora sóbi dehóra, ibár nam óiye de Ahammodullah. Yar age ekkán video tulilam, video yíanor mazé íba contact goríyore Bangla thiañ 4500 gó thiañ diyé, bad baki 6500 Bangla thiañ. Íbattu bóle onora só screen or mazé, añí íba English or mazé lekí diyé de screenshot onoráre daháir. Ya call goillé hát zor gorí saiyí, record di saiyí, honó juab no de. Aziya haliya, aziya haliya, illa illa gúrai de. Ehótolla endilla manúic ókkolottún basibálla yar age Malaysiar báiyainde becá beci request ókkol goijjé, sirif itar namor mazé video banaibálla. Lekin no banai, kiyólla hoilé uggwá macca manúic íbar ijjot loi hoóñtte kélair. E hoiyóre video no banai. Lekin ehón mojburi bana foredde hoilé dúka, wada hélaf goré de manúic ínoré ki hoó, onora comment box or mazé zanai di faribá. Añí video yíanor bananor moksód óiye de, ziín niki añár búla bála Rohingya mozlum bái boinain asó, sída sáda manúic zuún asó, e zibá niki display dehóra, e jiníc ibáttu onora basi tákiba. Kiyólla hoilé manúic ibáttu onora basi tákito kiyólla hoidde hotá hoité foriskar nan gorí hoibó. Hammín goitté hannan gorí gorér añí no hoir, onora ín buzí loiyó. Lekin mastor Ahammodullah, ó bái, añí toré hoóidde ziín batfari sitíng añí añár loi goijjós, goijjós né? Gorór né? Oinno hodún mozlum koum iínor loi sitíng añí batfari no goríc. Kiyólla hoilé aziya tui añáre foijjonto eto dhoilla record di, eto dhoilla gorí, tui añáre foijjonto eilla dúka dor, añár loi foijjonto wada hélaf gorór, munafiki gorór, oinno maincóre keén keén gorór hone hoibó. Agor tui zodi endilla zodi next time arekbar gorór en hoódde gile, tottú muk daháibar layek no tákibo. Kiyólla hoilé, yián óilde second video tor. Tolla yián second video banaidde añí, sirif tui dúka añáre diyós, diyós, oinno maincóre please dúka no dic. Kiyólla hoó faro né? Dúka diyós de tui, tottú gom lagedde, kintu añáttu hondilla lager añí zani. Endilla areggúa maincóre yó dúka dilé ítar dilor mazé ki guzoribó de yián añí hoói faridde. Ehótolla ó bái, dúka no dic maincóre, buijjós né? Tui ziín sitíng añí batfari gorór, koumor muúntu bekkín añí dahái diyum. Ehótolla mor báiyain, eitattún onora basi tákiba, hás gorí video bec bec share goríba, kiyólla hoilé endilla sitíng ókkolottu, batfar ókkolottu basi táki faro fán. Añí háiye háiye dúka, onorá yó dúka no hoó fán. Itare onorá saáilo, itar fothó onorá saáilo, itar contact number ó diyum onoráre. Onorá please jiníc ibáttu onorá basi tákiba. Ar zuún añár Báiyain ókkol, bóin ókkol, onora video endilla share goró, endilla share goró. Zeéne niki añár no buzé de báiyain de ítar loi contact goríyore tiya foicá dóngco gorí felaibó. Ítarare zodi koumore basaité mone hoilé video uwá share goríba. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.